ce vieil instinct. Le monde de demain m'intrigue et me fascine autant qu'il me fait peur. Il n'en faut pas douter. D'un côté il prospère et de l'autre il décline, au malheur enchaîné, à l'espoir dévoué. Il veut aller plus loin, explorer les planètes, les étoiles au loin, les mondes méconnus. D'explorer Mars, Vénus, il se fait une fête, cherchant d'où le vivant un beau jour est venu. Et pourtant, son prochain, bien souvent, il l'ignore. Il laisse triompher et la guerre et la faim. Il permet aux tyrans, vrais ogres qui dévorent, de s'abreuver de sang au cours d'affreux festins. Le progrès est pour lui bien plus qu'un sacerdoce. Il veut améliorer, sans cesse améliorer, la nature et l'humain et l'outil, tout oser, dompter les problèmes comme des loups véloces. Et pourtant il accroît son pouvoir destructeur. Il joue avec le feu en brûlant les étapes, et comme un savant fou dont l'œuvre lui échappe, en voulant le progrès, il donne la douleur. Il cherche à tout guérir pour surpasser Mercure, ce dieu qui effaçait jusqu'aux moindres blessures. Il va jusqu'à chercher, vanité, vanité, le remède sacré, offrant l'éternité. Et puis en même temps, il souille notre globe, ravage nos forêts, empoisonne nos mers. Sentant que l'avenir sous ses pieds se dérobe, or buvant à grands traits son destin, vin amer. Il veut bâtir du beau, servir l'art, le langage, et marquer le présent du sceau de sa grandeur, pour les siècles futurs apporter témoignage de ce qu'il a su faire, engendreur de splendeur. Et pourtant il détruit bien des œuvres sublimes, de celles qu'admiraient autrefois ses aïeux, car il dit innover ou pense faire mieux. Il brise la statue et crache sur la rime. Il voudrait abolir la guerre, affreux fléau, du moins qu'elle soit moins sanglante et meurtrière. Il voudrait réunir les pays de la terre et que tous les humains demeurassent égaux. Et pourtant il oublie, il n'a pas de mémoire, et les grandes douleurs constellant notre histoire ne lui servent en rien, l'insensé, de leçon. Le poisson mord toujours, hélas, à l'hameçon. Il cherche à enrichir son esprit fait de doute, à savoir toujours plus, roseau fier et pensant, à marcher plus avant dessus la longue route, celle du philosophe et du profond savant. Et pourtant, se pliant à cent obscurantismes, il ne veut pas toujours écouter la raison. La lumière, il la fuit, il croit au complotisme et à la calomnie, hideux et laid poisons. Il cherche à être heureux, à embellir son âme, à respecter autrui, à être tolérant, à n'avoir dans le cœur rien d'affreux et d'infâme, à aider son prochain, à être bon et grand. Et pourtant, tout pareil au scorpion de la fable, il pique la grenouille au milieu du cours d'eau et se noie en sachant qu'il fut épouvantable, déplorant sa nature ainsi qu'un laid fardeau. Il veut éradiquer la mordante famine, que chaque humain accède aux soins et au savoir, que le climat troublé par la ville et l'usine cesse de l'être encore tant qu'il reste un espoir. Et pourtant d'un côté, il est trop d'abondance, et de l'autre l'on voit des enfants efflanqués. Trop de savoir ici, là-bas, trop d'ignorance, et des peuples fuyant un climat détraqué. Le monde, ô paradoxe,
est un gant schizophrène. Les possibles sont là, tous presque en son pouvoir. Pourtant un vieil instinct est là, qui le réfrène dans ses nombreux élans et dans son bon vouloir.